Cardon Pininili Ferangki Tumhan Kajofa Alam Tekela Pelo Jelitum Karbiak Hay Lun Tomo Kadue Pencheng Kitip Kiteng Mori Pongsi Sondo Lasi Litum Birtake Mieson Law Dak Elitum Autonomous Council Pen Elitum Pandak Art and Culture Sector Cultural Affairs Department Along Pen Pongsi Kivud Lapen Krong Chui Kardeng Kivud Labang So Aseke Kibi Ponjiapan Elitum Kaching Hon EM Sar Surjorong Par Jalut Alangli Tenta Nilipan ng Pulo Lasinona Bangke da Cultural Affairs Department Pensiri tum workshop mate seke padukon po non ke wangji usega cheklo inkora pli fine kora pli 2025 mangsor ni pen dak seke pipon po pong sikibut lapen krong sikibut la sekado kawe ka Charlie ji uwe kimi penseng lok uwe barem pusitame kan osomar kibi kiti Charlie ninga hang ninga doktor kali ninga hang nangi labang sobang jokrep ho nikrep ho an sekip pon po laso along nalitum certificate along ponji la Ladak Cultural Affairs Department building along masi than ponji la ka da porfai sirkep pen porfai krihini ang bong honta ke thom adi silong than ponji kasi nalitum kadu kawita Ladak men nang chet habji phansi pachini ponelom athemai litum lahaya seke pipon pe bom bolotang te lum thek bom po lasini liko anone kibudun thek pe thame editum Ladak je than chumum nong po nili MA Bisarot anta classical Indian classical nili Ladak certificate along dullo lasi litum je than nang chumum manang la litum owe kimi pencheng lo owe bari ma tum sitame aning ke hang atum Pongsi bang cewanangi, pongsi ke cewanangi bang ke scale donon ke di scale bang wanangi, lake hiki bor bata ke nama thai doji, lake D flat, mana D flute pongsi cewan ilang po, D scale lawan ilote Indian classical fan, itu nation po. Kasi tum Ladak ke Charlie ponange Indian classical long pen tum ta Charlie ponang chat po ke ceng ke saregama ili tum Charlie pon vek nangi. Nakili tum ke India si ke dupindak India classical bang vek nangi. Lasi nili pachini lo ili tum non ke wangi wuchika cheklo ingkoi rapli arni pen Ladak se ke pipon po lapen amen ka chet hap nangi bang ke pinap pen amasita melo kini ke wuchik kren arkeblo krisir ke pen sitamena tum amen nang chet habia phansi pachini ponegla lasi litum churuvek nang ji litum tim karbi anglong litum ke Japon CM sar Dr. Tuliram Ronghang lapen alokot litum tim karbi anglong lapen thu litum art and culture sector ke Japon mate ke cepahem phupon sar surjorong pha alang li phan churuvek nang ji lasi non bangso seki sitai litum pipon po lapen kaduk kami mo litum youth festival long kita metum ke bati di kai akejo do popusi ni lima ada lasinang litum krong cui pen pongsi bangso seki pang pipon wet bo jokre pho nikre pho nang litum chari pa me pen ke than pa me nang Ladak to thong ben che thara nang kusi ni lipin lam ke kini pon pangtila mupenali menje tapan tinel tuson andam tien lobson dama seke ke chet thap ke pidun ji ke chet thap amen ke chet thap long ke lake andak form si dui si tame lake tangka maha nang ne lo lake ake joy pen lo ate bang council pensi bang art and culture sector la cultural affairs department pensi lake rapon po certificate ta pipon so lang ate dak Charlie along bang ke la dak si kai si ta chok ron nang arta ki hot pun duma arta bang ke lake music mate ki thip ke theng du hui di ke arta lamawe ninghang polotang te na tum but tekan ke suarlo sitame shopping sitame arta bang ke langam delo la karena kipidon angke pupong sita jasimet ke risoi jang tum si jasimet Charlie pon honte mo kibudun ji aja kong arta ta along ini sita mesen po kasi arta bang ke la kibut hek lo polotang te nang padun me pusi neli mathada te bihek penle Charlie lo te mo phi thek mom po thek mi chot po pusan si tham lo heneli amata arta vipin pen hosi
pong sigi wut kecari la alam bo la si li la sikadu ka we phan pachini thule thadlo non ke wang ji u sikachiklu ingko rakli army pen sigi pipon po la kenale tum pinap pen amat non pinike pinap ke no prinsip ke pen ane tum men nang che thap nang po la da cultural affairs department la lurulang su ahithia dung ritum rurang sina cultural ladak auditorium do ladak di khang pon to kusi ni lam the pak lang pon lo kadong fungsi lekan fungsi gibur pan seke ki pipon along kibang tum phan apun kidam kibang phan tum nang tum sik kidom mission lo nang linang kar ju alam ke bang hong lo labang ke lapan ke pupelo sita isi kera pondoji la ke lapan pupelo ke bang ke dampo alang litum heluving pen ke bang pen ke dam khor bang ke ala dak sik pon dok kusi oke kasota kan lo la ke dovegi sabet sita hekon po la ke ang iem sa tum si pulo sa bak hekon po salamang mission na ni ka sikado itu mata pachini thulo mo ki juchiar ni closing ceremony hot masap sabet sita akerap hekon po la ke tum iem sa sita me closing hot ching thum jani si hang pon po la dak han pon po la pu mission melam ke kasi pa tu tok la ya